Mahamaya constituency along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Ronghang humri damsi ason ason kachingthur asai keklemji aphan kachechak tekang. NH 36 atovar Mile 11 along Signa atruck ahiring tangrak pen kachingkoi. Langpropli along irui pen kecho ahithi kimi kangpu. Birta karjuji aphan kachonghong ding abangphu bangphi don aphan setame neli ahin pen kardom pajir-iklo, kardom. Pini abirta angton pen arju-ik tha. Mahamaya constituency along puthot BJP rat chari asong kachepahai thuji aphan pura hirjume kachohang amei parupon. Bangso ahut Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang chetongdunsi Mahamaya constituency arlo tovar me lapen RCC bridge prapjin pen kaselam ponji aphan chechak tekang. Kedamtang Arkoi niphai 30 arni lakha 15 Mahamaya constituency Mondol Committee atum chepatirpi ponsi Mahamaya constituency along puthot BJP kachepahaiji aphan pura hirjume kachohang ase karkli asai dengpon. Bangso ase karkli ahut Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang setame chetongdunsi Mahamaya constituency arat aphan aning pathedun. Bangso ahut, bangso arong atovar kaheno thektekang longsi tongsekot pen adim along pen amat engineer atum aphan lam rihing pen chingkisi prapjin pen mate pini pen abangbong paver block atovar, street lights lapen RCC bridge hini kaselam piponji aphan lamtoi piponsi prapjin pen keklem kepachunji aphan ta CEM Ronghang pen chechak tekang. Hadak arat atum aphan neli pini lamchak chipilo, pini sining recho karkli arni, sining recho laso kethok arni neli chechak kanglo. Hadak tovar paver block pen lapen klem ingno pulo, hadak tovar mesen lapen ke tovar kedam la rong kedam kedo laso kangtingko ahut ke siksak o ajo phirlo. Klulin ahut ke laso aphan neli Karbi Anglong Autonomous Council pen solar street light tame laso rong suding kipi ponji aphan si neli lamchak pikanglo. Lapen ke haladak Korkanthi aroi lapen ke Dikharu alangroi, la hini alangroi do. Ajir dingklui pen dak kedam kevang avarsai dolong kave ajoine, dondon kave, dolong kave ajoine penang kasiksak adore dolo rong asor atum. Lasi hadak rong asor nangpinpur pen neli dak NABARD pen, World Bank pen laso bridge hini dak kipi ponji aphan si neli pini laso mane chojun arni, chojun kachetongdun arni, laso sining recho kethok arni neli laso lamchak pikang. Krongpli atovar Section 2 aphuthak kapachini pon lake Team Karbi Anglong bangso alongle compensation kepalongji aphan un-an ke bor-idunlo. Lasi Guwahati along high level meeting kepado along forest lapen four lane atum angbongsi chingki chingvai padolo. Bangso amei along DFO Jagannath Rongpi pachetongdunsi bangso alongle lake forest land pusitame rat atum aphan longle apatta abangke kipitanglo apotsi longle ahemphu atum aphan ke longle anam abangke tangka pivek nangji pulo. Seta central government atum abang kroikre thiplo pusi compensation kelongle aphuthak klardak pen thanponthu. Abangke aphrang nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen ko-an ma lai rat alongle lo lake patta kelongtang pulo, lasi laso kepalongji aphan nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen un-an ke bor-idunlo lapen DFO Jagannath Rongpi amatsi toidunlo hadak. Toidun pen hadak Guwahati along tame high level meeting dolo. Forest lapen ke four lane atum meeting dolo. Halaso tame nelitum ke je patta kipitang-et apot dak ke forest land pusitame dak ke patta pi-etlo rat aphan. Lasi longle ahemphu kedokoklo apot dak ke latum aphan ke laso anam abangke pinangji, longle anam abangke. Seta central government abang nangkroikre thiplo ladak ke, je dak ka-survey ahut kevang, halaso ahut kevang pen a-map abang chetontidetlo. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang kahumri dam ahut Mahamaya ahavar along kachingthur asai kedengji aphan kachechak aphuthak KAAC CEM Lunsing Teron pen setame kachoro palidun. Kadokave Karbi Anglong arat aphan ta hirjume pilo. Lapen pini nelitum la Mentaro arong, itum sining arnam nangpasun, se kecharli along, alangli along along nangkedun. Lapen rat atum aphan aning kepathe pon, itum lapen ajat ajat a-scheme alangli kechak pon, lapen ke neli Mahamaya MAC hoi pen setame alangliphan ning aklong pen choropiklo. Athe kechoro nai athe dopik alangliphan ke, alangli keklem kedam Karbi Anglong arat aphan alangli MP election aphrang seta atok anu jitu development kelele adim setame alangli dam pensi haladak arat pen kachingki pon lake ilitum theklong daklo. Dokmoka pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live. Pini Arkoi niphai 31 arni anerlo porphai 2 malom NH 36 atovar mile 11 along Dimapur anat kedambom ihum Signa truck ahir ingtangrak pen kachingkoi. Ahir kangtangrak pen kachingkoi ajok truck katevar abangphu along amek kedokok pen penang an avi bunanglo. Tongsekot pen hadak kedo arat atum adim aklong along pale damsi truck katevar abangphu aphan hum damlo. Bangso ahut tongsekot pen raikom saikhi keledun thekthedet ajok areng keso abang aphan inut aning keme abangphu Pritom Ingti amethang auto pen Dillai Dispensary an se kelangji aphan ponlo. Bonta Dillai Dispensary along ke-un-edet pen ajok along kaprek adim along se kachelang damji aphan toithujuilo. Labangso truck katevar abangphu Pitingson Sangma, Balipathar Tingrijan asor pusi pangthekpon. Pinpur me kedamtang Arkoi niphai 30 arni lethot setame mile 10 along scooty ahir ingtangrak pen kachingkoi ajok kachethapdun abang adim along amat apran damjuilo. Lapen katevar abang akeng chinglok nangpet. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live. Rongrup chokim seta hithi kulat kahelo pen chojor cholang chonam chorat athai kave penta rat atum penang ra kesung do. Lasonsi, lakha 25 Nilip MAC constituency kaparlo Chokihola Langprophli arat abangke hithi kulat le damji setame kilometer 11 kengkam pen damdet an mati ke hithi kulat le damde. Ahok Rongrup tebok terai along hithi kulat kave mate kahelo penta rong kaphaphi isi angtheklo. Lasonsi Chokihola Langprophli ahavar along kedo arat atum kedamtang ningkan 50 60 pen rong along tebok terai dovai imu kachonamji adim pen danglok hithi kulat kave pen ajok penang an rat atum akesung chechak nanglo. Ahok Langprophli arat atum hithi kulat kahelo pen ale kesung chot kalisi rat det kachelengji atovarpi anta akesung. Ningkreng ahut pupe, barla ahut pupe, kaike amat ta inghan dongvok atovarsi cheleng nangbomlo. Bangso ajok han epeng manthu ejon kachonamji aphan anta dim aklong avedetlo. Lasi halabangso ahavar along irui pen ephong kecho ahithi ingpu ponte rat atum aphan asap akejoi van doji mene pu Langprophli Sarihuti ahithi committee atum pen matha ponsi pini hithi kimi ingpu ponlo. Ladak Sarihuti pen Sangthilangso ahithi an netum ladak 11 kilometer, kilometer 11 an bang netum dam nangji. Lapen netum kedamtang angbong lasonsi ladak gari ave, ike menlok lok si netum dam nang. Lapen tovar ajak tame netum kadokave tovar keheno pen ajok netum akitu kesung netum do. Botame labangso alam ne pinan arji ding pen netum chingvailo. Sarihuti area an netum chingvailo. Bonta me labangso ahithi kepaman aphan netum planning kedo tame pichun longledet pen apot. Lasonsi netum ningkan isi hini an bang netum chingvai ponbomlo. Bonta me labangso ahithi pin manvek nang pusi netum committee ta sengsi pini ladak Langprophli ahithi pu netum isi amen irsi netum labangso ahithi pini pen netum cheng ponlonglo, lake arnam hirjumelo. Lapen parda labangso ahithi lake okor netum ladak Sarihuti ba Langprophli area chot kali, bonta me Borlangso area anmong tame netum cover-ji. Lapen parda me netum ladak me netum akenangsot abang ke lahenlo. Netum ladak dovai avepin pen netum labangso han pen tame ason amung tame netum kejor kedang aphansi netum make. kemang pon do. Bangso ahithi kimi kangpu amei along alohi aman pen Bethel Baptist Church Pastor Rilipson Phangcho pen ajok Bible ingdeng isi langdamsi hithi kimi ingpu ponlo. Bangso ahithi kangpu pen rat atum aphan penang na kerap long ponpo. Lasi bangso ahithi kapareng verji aphan rat atum setame kaiketa chetodun nangji pusi chethan chimur pon. To ahithi lake ladak netum Langphupli rong throksi aphan chot kalilo. Jongsi nangkachetodun abang do pote Golaghat pen Borpung adak an atum tame bepari, bepar nangklemdun longlo, lapen kenam kere setame Sukhola, Golaghat atum an bepari le vang seta nampon longlo, lapen Borpung pen atame nangchior nangcholangdun longlo. Lasonsi nelitum kachingvaipo. Hithi kimi along jasemet thangnat adovai kipipe pin mate organic ahansi longponpo, lapen hormu hortar setame anam jum muchot pensi longponpo puta thanpon. Non amat bangso ahithi kangthurponji aphan kelang charipon abangphu lake maiphu Jameson Lekthe, dunmaiphu John Ingti, chunbang Davidson Bey, rap chunbang Lumerson Ingti, Samuel Ronghang lapen Ronjit Bey atum pensi patirpiponlo. Lake Sarihuti pu helo. Lapen dak konatlo pote adim ke Nihang Bey lapen Langtuk Ronghang laso border alongsi dak sub center doji, lapen dak Bethel Baptist Church doji a-location lahelo, si dak Sarihuti pen angtan atheke overall Chokihola. Itum pini media pen pachethanglo, adim konatlo pote dak Sarihuti along, dak Nihang Bey arong pen lapen Langtuk Ronghang arong angkung along helo. Chokihola pen Sonjit Kro, Karbi Anglong Live. Non kevangji Thangthang achiklo niphai kethom arni pen niphai throk arni an 64 angdeng Lokhimon karcho ajaime kedengponji aphan Inglongchiri Lokhimon adovan along chesik chedangponbomlo. Aningkanvang ason thakthak pening lethot ta pirthe adang mate Bharat adet nihang nirep along kedo Lokhimon adhorom kekroi arat kedo-an Lokhimon karcho ajaime talonponpo. Lason thakthaksi Diphu ahavar along kedo Inglong Chingri Lokhimon adovan along setame 64 aphong Lokhimon karcho ajaime kedengponji aphan chesik chedangponbomlo. Bangso ahut Inglong Chiri Lokhimon adovan kachari amei chunbang Jonasing Ingti pen pherangke athengno nangkepachinidun atengke prekjam ahavar along kedo Lokhimon adhorom kekroi arat atum Thangthang niphai kethom pen niphai throk arni an bangso karcho ajaime kedengponji aphan chesikponbom ason thakthaksi Diphu ahavar along kedo Inglong Chingri Lokhimon adovan along setame 64 aphong Lokhimon karcho ajaime kedengponji aphan chesik chedangponbomlo. Bangso ajaime along niphai kethom arni honjeng mate sumlek kangthir kasonse pen pangchengponsi kero karcho ajaime abang Thangthang niphai pho arni Kurusar Lokhimon nangkethan tekang asai an nelitum klemponpo pusi ningje. Niang akehai atum kevang lapen nelitum nangtum kadokave aphanta kardom pajirlo lapen Karbi Anglong arat kadokave aphan same kardom, suri suri akardom, Lokhimon karcho akardom pajirlo. Nelitum non apor nelitum ladak non kevangji Lokhimon karcho labangso 64 angdeng labangso Lokhimon karcho aphan nelitum chesik chedangponbomlo. Non nelitum ladak kesik kedang kam keklem pangchengbomlo nelitum. Labangso asai angdeng lake nelitum dak Inglong Chingri Lokhimon adovan labang chot kalilo. Nohok sitame nelitum Lokhimon arat kedo-an nihang nirep Bharat adang kedo atum asami nelitum chesik chedangponbomlo. Labangke nelitum labangso chesik chedang ke tarik kethom lapen tarik throksi an ajai mek do, nelitum aprogram do. Labangso tarik kethom pen nelitum aprogram lapen tarik phli, tarik pho, tarik throk, nelitum tarik pho henlo min abangke nelitum tarik phli abangke nelitum sumlek mate honjeng kangthir ke-en pen chenglok nelitum pen tarik pho abangke ro karcho arni kangthim sami nelitum kero karcho angdeng dopo nelitum. Labangso nelitum lake nelitum Kurusar Lokhon Ingti Hensek labangso nangkethanpon labangso Lokhimon adhorom. News report, Longsodar Ingti, Karbi Anglong Live. Tangte pini abirta ke lapu-ansi kangton-iklo.